a spiritual traba world. Wow. Yeah, pa Hopeson Adorye atnase e wo CTV de. Eye ntokwa anase before e wo ane eye Asante Bediatuo entem haka na chese. Yeah, pa Adorye echem ka se beefwe achepa 2019 and Asante kwa we e hyase. Na I saw granting interview ni ebisa no de nananam anim ha ya ontimi enka the deep as near koso ewo one Asante Bediatuo ntem no afedi ode mu nchiremu anu odem e pa Hopeson Adorye pa chese 2019 bebia wodidi bebia onye sika fidi hwe na busuan Asante Bediatuo wo na asesa ama ye yi ni fio ma ne ko hye ho enti okohye ho wie na chese wo pese obubu eye Hopeson Adorye na gu for this stroke man say utifie no wano esin su a wo chena bi wa sore ne me abe prepose ho e wo ye parliament enti na sana Asante Bediatuo epese edane ma no na ono so eye ntem eye back to the sender esen ne ma na amende sa wi che ono eye Asante Bediatuo e na wo team o sisesi ade asam no wo mo nko ne tra sa keke eye Nogokpo fo abosomfo nyina de o honhom ene basalfo mpanifo bia o mokita tumi no wo mo de sa tumi no nyina e bo ne ho ban enti Asante Bediatuo eye na busuafo anase ne kuro mo hene e pese wo sore bedwan ne eye o montokwa ne dia ene na yesi ade ntokwa no eye spiritual traba wo ma enti e Hopeson ono ansem ne doso ma yeti mra Emre bia na me catch amanfo say me nyo bia me surprise nipa. That's right. Say me boss ma me catch me boss. Me ye din surprise. Yes. That is not my nature. Na ba hu say wiase wo hu. Yeah. Woti ho na wo jaja ho a. Kwase bi ebekun ato achine. That's true. Sabe me miti he. Obia ni mu say the alleged families no me no more di ni ye pa. Yeah. Oko internet so sisi a me din wo ho se makwa ye robbery na me kokko ye no because se me ko agi wo bi nti o yeah eje se makwa ko wiade o ye hu mi se ayi keke ye se makwa ko di ade na me kwakọ robo how ede yin so eda ho so ne ede no when na me wo ho no mo a look 2019 January ana omoje madwuma efri mi se mo airport wo yes me nkonkwa what is ono o beti ma cholet esi asi you wedi let us read what God program na go for do nim near you wedi e do ka tell me boss say e ho no o je no me boss anti-man resist e kan pa anti-man resist yes you ade no peni bi so mpese omode ma ye 1 year bi ne e hade anam say 1 year say oh wo de memra brugate anya hwe eja ye wa ban mu me mpese me ye to be ya e de ja me yi mani I was quiet the whole of 2019. Obi te say me kasa say ebia say the whole of 2020 obi te minga. 2021 obi te minga. 3 good years mangasa. Ye wura 2020 mu am kokko support alanche mantin. Na fe me am start. That 2022 no mu na no. Na Jubilee House nkrofo age aforso kandapa mu amoma terminate my appointment. Unbelievable. I am saying it today. Kandapa knows minim. Me kan mre bia se krom ha me ye ba ba me nya boni bia me nya hwe a mo di benyame na kasa bre ka me da so ti krom ha sei edi nam krom ha sei be nya hwe ana omo terminate appointment man kasa ni nyina chi man kasa o ba ye din afo wo no a na BP boys kan ye ti you airport I just said ba beto abote no mo confront so asa be ko ye drugs dey you gram say sir ade yes wan kasa o ti hu ayi wo boni Adam say the age you made in any if you are a mechano. Yeah. Aka FM. Adam say look, ya Asante Bediatuo ya. And what you money free me some at the command. The same person Anna all African games. You said the $15 million I yeah, what you saying? The Iran was a demand. Yeah. So because $15 million. $15 million. What you said your way now. I was quiet. Ghana for your offer na that screen. So no. Ana eja meka afi mi so aja pade we mu no yesi o se megu o modi mu asenti no ade obe finish me genesis of insomni bi nie enu nie Jesus Christ eti obe finish me a meeting close to 4 hours na ye Hopeson na de be chi na Hopeson wu na enye no ano no asem na be ko hibium na ya suma obi se onko outside the country let us say yaw se me hwa
sunsuma sem ne yake but yard ne so say wo betna say obi a wono say wono de on na yesunsumu soja no na so oba be chemi na che say ye be me wotna akunyam wose enko bubu me na ma no nsuso nzio na me davi chebu ne ye wajimadwuma agima no aduane sika bia wo wiase bia waja bi ese kwa ko bubu me magu ho na ma ye din na meti ho na mo ga awrani na me ya me awrani ni say ya obi ni say eti ya obi na da me so say and I'm so what ana ne besi asiem apampan gu for me now I am not ashamed to say it eye back to sender hwe me say ma waya me ho say sa wo kasa mi mu a ubewu that's right wo kasa nhia me a ube ebehia wo kasa mi mu bu ubebubu let me tell you sa sem we buy my that course from all parts of voter region that's right mpedifo we say you are not alone. Wow. Ebra, that me Freyiba. You are not alone. Caller me was from Nogokpo. Miss me kawi our TV so bianje. Was say you are not alone. They cannot touch Agno State. Me so mu diago ebeye street Ghana for mate. Me ba be bisa hopes na sem but hopes na can sem bi o se den entokwa no Womu pese traba war na se nkwa traba war me wase me bisa no on this womu diago ebeye spiritual traba war ene I had a call me the betro yes basare hene e wo baby me mo baby kro ni dey what's it hope say you are not alone what's it you are not alone wow na we na echi no na ohene bi asori say me ba me de me sabe kan de hye me de me ye donko me ye donko eti me nka nipa ho eti no wasa akoto na ntwie hey e de ade aboni kom atwro bidin Hopeson Adorye guso eja bi tese me ka mo hu se enye tro na bi you are following their track ese se wo hu se na kwa we kra wo firi hi me ka mo na hu se asem na me ka de menim na me ka exactly obi ma me bo mama ni o me se agi cham ti se video kwabu ma waya me hu papa ma waya me hu what touch me say me electrify one kata that's right obi open do pa oni me metu aje o de onko ba bia ope bia nkonko ye bibia ope bia he we see me my friend aka chere na sako back to sender na wako e dia ko brem what na se abia mo company si akọ tutu ya se esuo brem akọ twagu ho se Hopeson asembia muka wo bia no ma ye be say it should go to the family so the meet here me say ma ko ye something bibia se si bio bibia se si ma ye back to sender me say ododo should go to the family na dey so be wrong yes be wrong hey asam no ya more make hey me free I'm not state I every boy in me me shro nya meka me shro it is obviously a spiritual competition. I am ready for them. Me so one got a physical trouble was this one it be spiritual one. Yes, that is all mo kono humani. Na yan so ya catch them e wo ho na message all the comments be about TV. Na ya come on. Akra.